Ааспыт үйэ биэс онус сыллара. Бу кэмҥэ Сэбиэскэй Ийэ дойдуга сэттэ кылаастаах үөрэхтээһин киирэн, киэһээҥҥи оскуолалар аһыллан, үлэһит ыччат тоҕуоруһан, үүнүү-сайдыы суолугар киирэн барбыта. Ол кэмҥэ бастаан ырыа-тойук, культура, искусство араас көрүҥнэрэ эмиэ сайдар суолга үктэнэннэр, аны тас дойдулары кытары культура фестиваллара ыытыллар буолбуттара. Элбэх оҕолоох Колесовтар дьиэ кэргэннэрин альбомнарыгар ол кэмнээҕи эргэ саһарбыт хаартыска хараллан сытар. Онно аҕатын Петр Гермогенович тобугар көтөхтөрөн кыракый Мааппа Колесова олорор. Ким билиэй, оччолорго бу кыракый кыысчаан үөһэлэртэн айдарыллан, кэлин аан дойду бастыҥ түһүлгэлэригэр кыттан, дьон-сэргэ биһирэбилин ылыаҕын. Аатыран албан аакка тиксиэҕин. Ким билиэй? Саамай таптыыр эдьиийбит Марфа Петровна биһи төрөппүттэрбитигэр саамай истиҥ, хаамай атаах кыыс буолар этэ. Аҕа кыыһа. Ол иһин тээтэбит олох кинини күн чыычаах курдук. Кини бу Куолаһаптар дьиэ кэргэттэригэр случайно артыыс буолан тахсалларыттан биһи ийэбит, аҕабыт наһаа дьолломмуттара. Биһи эдьиийбит бу Саха сириттэн Франция курдук сиргэ саха тойугун таһаарбытыттан олох тээтэбит күн тыына быстыар дылы оннук дьон норуокка кэпсээн мин кыыһым Моппууса оннук оннук диэн. Хүрдээх ытыы кыспын көрөрдөхпүт. Көрөрдөхпүттэн мин школаҕа Доҕордоспут доҕотторум диэн уолаттар. Кыргыттары кытта хаан да үчүгэй маннык ис дууһаттан доҕордоспот этим. Ол оннугар уолаттары кытта бэйэм секреппин кэпсиһиэхпин сөп. Уолаттары кытта үчүгэйдик оонньуохпун сөп. Наркодик олох уол оҕо курдук этим. Ол иһин буолуо сүрдээх ытыы, сүрдээх туох боевой боҕо этим да. Онтугум ити билигин эмиэ көмөлөһөр буолла, ол боевой мол сытыым. 1968 сыл саха идэтийбит эстрадата саҥа үөскээн, төрүттэнэн, саҥа кынатын тэнитэн киэҥ суолга үктэнэр сыла буолбута. Ол кэннэ 1970 сыллаахха саха бастакы идэтийбит эстрадатын артыыһа Юрий Платонов көҕүлээһининэн айар, ыллыыр, туойар эдэр ыччакка күрэх ыытыллыбыта. Ол онтон 15 киһи талыллан Улуу Москва куоракка Бүтүн Союзтааҕы эстрада искусствотын айар мастерскойугар үөрэнэ барар буолбуттара. Баянны олорбутум. Ол онно олордохпуна маннык ол Марпа киирэн кэлбитэ. Маннык онно наһаа өйдөөбөппүн гынан баран кини маннык ааһарын кэлэрин баран өйдүүбүн. Ол аата били кини уже биһиннибитинэ биир сыл иннинэ ол Якут театрга киирэн баран ол киирэ сылдьан биһини көрбүтүбүт. Ол онно киирэ сылдьан кэнники кэпсииринэн кэнники хойут кэпсээбитэ хараҕа суох хатан көрбөт уол олорор баянныы олорор дуу диэн өйдөөн көрбүтүм диир. Онтукам буолана мин олорбут эбиппин. Ол оннук ол онно маннык кэпсэппэтэхпит гынан баран ол онно бастакы маннык көрсүһүүбүт буолбут диэх курдук. Марфа Колесованы вокалга бүтүн Союз үрдүнэн биллэр педагог Ирма Петровна Яунзем үөрэппитэ. Кини айылҕаттан айдарыллыбыт дьикти меццо-сопрано куоластааҕын таһынан бүтүн Сэбиэскэй Союз сүүһүнэн ахсааннаах норуоттарын ырыаларын мунньара уонна араас омуктар тылларынан толорон аатырбыта. Киниттэн ордук норуот ырыатын ымпыгын-чымпыгын хас биирдии хатыламмат уратытын билэр киһи оччолорго Союз үрдүнэн суоҕа. Мин артыыс буолбут дьылҕабар наһаа махтанабын. 70 сыллаахха боростуой дэриэбинэ кыыһа Москва курдук куоракка үөрэнэ баран бараммын 72 сылтан бэйэм айар үлэбин Париж курдук улахан дойдуттан саҕалаабыппынан мин дьоллоохпун дэнэбин. Москваҕа да үөрэнэр икки сылларбар сэттэ уонтан икки сыл үөрэммит буоллахпына мин Сергей Расторгуевка кэргэн тахсыам диэн өйбөр да суох абсолютно. Просто саха сириттэн барбыт биир оҕолор курдук наһаа үчүгэй бииргэ доҕордоһон дьыыппыт. Онтон үөрэнэн бүтэн баран дьэ гастролларга айаннаабыппытыгар дьэ мин кини хайда эрэ сүрдээх талааннаах оҕотун үчүгэй баатык үлэлиир зрителлэргэ наһаа үчүгэй зрителлэр кинини ылыналлар уонна ити пантомималаан барданы вообще уларыйан хаалар жонглердатаны вообще уларыйан хаалар ону хайдар буду бэйэм таптыы көрөммүн уонна наһаа бэйэтэ олох тылы скромнай баҕайоҕу наһаа мэликтээбэт. Онтон уже ол кэнники үөрэнэн бүтэн бараммыт хайдар оннук чугас ыһан гастролга баран онтон омук сиригэр баран кэлэн Ол кэнниттэн дьэ сыһыаннар үөскээбиттэрэ чугас. Дьылҕа хаан бэйэтин көстүбэт илиитинэн Мааппаны айар суолун сирдээн, салайан, аны бу Москва куораттан үөрэнэр сириттэн тута тас дойдуларынан гастроллатан барбыта. Францияҕа буолуохтаах кэнсиэри тэрийээччилэр Париж көрөөччүтүн национальнай программаларынан сөхтөрүөхтэрин баҕаран, бүтүн Союз үрдүнэн ырыа, үҥкүү ансамблларын, фольклорнай коллективтарын күрэхтэрин тэрийбиттэрэ. Онно Арассыыйа хотугу норуоттарын Корякскай национальнай округтан МНГ үҥкүү ансамбла уонна Саха сириттэн Марфа Колесова кыайыылаахтарынан тахсан Париж маанылаах түһүлгэтигэр бэйэлэрин чаҕылхай талааннарын билсиһиннэрэр чиэскэ тиксибиттэрэ. Бэйэтэ айан тойук Улуу Ленин уруйдуубун диэн онтубутун саныаханын аркулер этэ. Онно хомуска анньыр этэ, анньаабыт этэ. Онтубутун үрдэ 6 тыһыынча миэстэлээх спорт залыгар улахан спортивный дворец гына улахан зал концертный. 6 тыһыынча миэстэлээх 70 концерт тобус толору икки ый быһа биэрбиттэр этэ. Историческай концертка кыттан турар. Парижка сылдьыбытым, онтон Швеция сылдьыбытым кэннэ кини миэхэ быктарда. Эн бу сүрдээх улахан омук сирдэригэр сырыттын, онно вообще олоҕуларыйбакка кэллин дии. Инньэ диир, хайдах бар хайдах киһи этигиний доннуккун диэн быктарбыта. Ол аата мин эрэйдим, кини миэхэ эмиэ внимание уурбут дии санаатаам дии. Кэргэнинэ иликпитинэ сиэбит. Тони сыллаах этэ ду. Хайдара ахтыһан Нахараҕа барыахпын наада эбит дии санаан. Сарсыарда Аммалыыр массыынанан бассаммын аара түһэн хаалбытым. Сарсыарда эһэти чааска 2 километр куда хааман кэлэн Нахара дьиэлэрэ киирэ булахпыт. Онно киирбиппэр Марпа аҕата тээтэбит сирин аттыбыт бүтүккэ хаар күрдьэ сылдьарт. Онтугун билиҥҥэ дойдубу холбур. Кэпсэтэн баран дьиэҕэ киирэн баран манна диван бар этэ, онно олордум. Отон хостон ойон таҕыста Марпа. Билбэт буола кэлбитин. Кырма слушай. Кая. Ата кэлин, то кэлин диэх. Ол онно онтон дьэ үс түт хас тоҕоммутум онно. Аны тымныйан муус кэлэринэн көмө майда хөтөллөн ону маамата ийэбит тыл сүөкүлэ телефонунан кэпсэтэр була. Ээ манна хас да хонно хабылык хабар уол баар ыгайдьа хаалла диэри хас да хономмун ол тээтэбит эмиэ кыдьыктаҕынан биэхэ күтүөт буолбаккын доо диэннээх этэ. Табы өйдүүр буолар хайдар этинэн кэлбэтэх дьон. Онтон дьэ ол сыл буолан баран холбоспуппут. Дьиннээх наһаа күүстээх тапталынан холбостубут диэн мин этэр кыаҕым суох. Потому что бэйэ-бэйэбитин хайдары сөбүлэстибит, убаастастыбыт, хайдары поддержкаластыбыт, онтон хайдары кини хуох буоллаана хайдары эмиэ хайдары куһаан баай буолар курдук, онтон кини мин хуох буоллахпына эмиэ кини хайдары куһаан хуох курдук буолар. Ол иһин, конечно, уопсай убаастабыл, уопсай бэйэ-бэйэни өйдөһүү биһини холбоото диибин. Дьэ, ол кэнниттэн вот действительно таптал. Таптал кэлэн оттон күн бүгүнүгэр дылы 36 олордохпутчу. Гастролта кэлэммит 74 сыллаах студенческой столовойга бэлэмҥэ кэлэммит такачпытын биэрдэхпит дьоммут онно кэлтик кэпсэтэн хайаан биир гастролта кэлэммит 20 ахсынньы сүлбэ аҕыһыгар саҥа дьыл иннинэ кэлэммит свадьбалаабыппыт. Көстүүммүт, платьебыт барытын улассан хайаан табаарыстартан Игнатьевтартан улассаммыт свадьбалаан турабыт. Туох бар биитин кытта сылдьыбыт Москва да артыыстара, Наталья Трапезникова ин бааллар этэ. Концерт курдук свадьба буолбут. Марпа бэйэтэ эмиэ ыллаабыт. Ол онно күчүөбэ свадьба буолбутун өйдүүбүн. Үйэбэр таптыгым эйигин үөлэннэх соҕотох доҕорбун биир дьиэҕэ холобонно олорон уоппутун кыттыһан Таптал кыыма диэн улаханнык кэнники санаатахпына дьэ минин саптыыбын улаханнык бэйэ-бэйэбитигэр оннук эппэт этибит. А так бу кырдьык үлэбитинэн уонна бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөрбүтүнэн уопсайынан бу айар үлэбитинэн диэххэ сөп буолар буолуо. Ол оннук улахан сахалыы суох диэн чувство дииллэр. үөскээбит дии саныыбын. Тылбынан мин саҕатан эппэтим. Дьэ кырдьык даҕаны, Марфа Петровна саха омук саамай хотугу циркатын туттаран атаҕар туруораары, олоҕун аргыһыгар Сергей Васильевич Расторгуевка тирэх, өйөбүл буолаары, ырыаһыт идэтин арыый туора тутан, аны цирковой искусствоҕа үөрэнэн, уһуйуллан барбыта. Онтон тоҕуһун сылтан цирканы толкуйдаан Екатеринбурга барбыппыт. Артыыстары кытта Түһүлгэ диэн группа Владимир Иванов салайааччылаах. Ол онно били Корсуннаах Елена Слепцова да баар этэ. Ростик Ростик клоун Лебедев Александр Березкин уонна да атыттар бараммыт икки группа буоламмыт арааны программалар оҥорбуппут. Онтон дьэ ол синтез театр ойуун диэн үөскээбитэ. 94 сыллаахха ыйаах таҕыста. Онтон 10 сыл быһа били эргэ цирка олорбуппут, үлэлээбиппит, хамсаабыппыт. Онно дьэ ол дакаастыы хатаабыппыт. Бэйэтин бииринэн умнан бардын күүһүн-уоҕун ата миэхэ биэрдээбит. Бүгүдьүк цирканы оҥоруохпун наада эбит, көмөлөһүөххэ наада эбит диэн санаан бэйэтин ырыатын умнан. Ону та бэйэтэ сөбүлээн жонглердаан иин киирэн барбыт миин кытта онно элбэх улахан программалар оҥорбуппут. Миин кытта номердарга кыттыһан, мин киниэхэ баяннааммын. Ну, хайдар бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөһөммүт инник. Туора инник улахан тахсан кэллэ. Аляскаттан саҕалаабыппыт, онтон Франция илдьиппит, онтон оннук Кэнники ол Кытайы кытта сибээстэһэн Кытай школатын бу правительство ыйаан онно оҕолору үөрэтэн ол онтон дьэ уже циркабыт 2 тыһыынча сыллаах тутуллубут дьэ ол бэйэтэ билиэмэ кэпсииринэн хараҕын ута тахсан бу Саха сиригэр бу Якутскайга цирка баар буолла дуу диэх курдук итэҕэйбэккэ олорбутум диэн все-таки биһиги кыайдыбыт бу правительствобыт президеннарбыт өйөөннөр бииргэ үлэлэспит уонна поклонниктарбыт уонна табаарыстар көмөлөһөннөр цирка үөскээтэ диэх курдук. 97 сыллаахтан 2 түөткэ бүтэрбит оҕолор билигин сотору пенсия тахсан эрэллэр. Рааны улахан конкурстарга лауреат буоланнар иннэннэр. Оннуттан бары кинилэр Марпаны мама ийэбит диэн ааттыылар. Оҕолорбут билин улаатан бэйэ-бэйэлэрин кытта ыал буолан оҕолонулар. Эбээ диэн ааттыыллар этэ. Миигин эһээ диэн ааттыыллар этэ. Ааттыыллар. Дьоктон бэйэбит оҕолорбут курдук улахалаахтар. Маныгы группа, онтон иккис группа, билин үһүс группа аанньан үөрэнэ сылдьаллар. Бу Сергейдин биһи оҕото суох, просто творчество үлэлээн бу саха сиригэр эмиэ сыырка баар буоллун диэн эмиэ үлэлии хамсыы сылдьаммыт оннук моменнартан эмиэ оҕото хааллахпыт ол гынан баран мин оҕото суохпун диир эмиэ кыаҕым суох курдук мин бииргэ төрөөбүттэрим бу уон бииргэ төрөөбүттэрим бары миэхэ кыһаллаллар кинилэр оҕолоро мин племянниктэр миэхэ бары бэйэм төрөппүт оҕолорум курдуктар Сергей кэннэрим оннук же но ити эппитим курдук бу сыыркаҕа үлэлиир артыыстар бары биһи оҕолорбут уонна кинилэр оҕолоро барыта биһи сиэттэр. Онон мин эмиэ дьоллоохпун диэхпин наада. Ханнык даҕаны ийэтээҕэр эбэтэр самый элбэх оҕолоох, самый элбэх сиэннээх дьахтар мин олоробун. Оҕолор үрдээн сылдьыбыта. Уонна кыра оҕолор чэ туора энергетикалаах буолаах, маннык туора бэйэтэ ауралаах да бар буола. Кыра маннык борка да сылдьан омук да оҕото буоллун, ким эрэ атын оҕото буоллун, наар оҕолору маннык ким эрэ хааман истээн маннык илиититтэн холобуралар. Аны оҕото билбэт, көрбөт даҕаны була. Чувствуйдур була. Балай да хааман барыта соһуйар. То дьоннор эмиэ күлэллэр. Онтон булан туох эбэтэр илиитигэр ыҥырдаана бары кэлэллэр. Кэлини бай. Олор мин да атын киитии баран ыҥырдаана олор хайыл туохтуллар бу. Киниэхэ була бары чуһуйлар, сысталлар дьэбаатык. Нар оннук привычка, это привычка буола, нар бэйэтэ оннук тардыһылаат. Айылҕа таҥара бэйэтин сыһарбыт быһаах диэх курдук саха сиригэр бу сыырка үөскүүрүгэр бэйэтин бииргэ холбообут диэн эппитэ кэнники билин өйдөдөххө сөп оннук быһыылаах. Бииргэ холбоспотох буоллар, кини миэхэ көмөлөспүтэ буоллар, бэйэ-бэйэбитин өйөөбөтөх буоллар, кыдьык ыарахан буолуо этэ дии саныыбын. Сергей наар үчүгэй булаһатар эйиэхэ. Уонна мин Сергейим туох да аска-үөлгэ талымаһа суох. Тугу астаатын да барытын аһыыр, сиир диэххэ наада. Ол эмиэ главный вопрос. Хайан тигин толомас дьоннор буоллахтарына дьүбээн куһаныга астаатын, эн маны кымматын, эн маны кымматын диэн хайыахтарын да онтон эмиэ иисси этиһи тахсын сөп буолла дьуот да. Ол оннук суох биһиэхэ. Уонна мин бэйэм ити кыра эрдэхпиттэн барытын бэйэм үлэлээбит буоламмын күн бүгүн үөдүл барытын бэйэм оҥоробун. Сергей тугу эмэ оҥороору гыннаҕына оҥорума диибин мин. Кыыһырыахпын сөп өссө. Ол иһин биһи тибигэ төрөөтө бары оннукпут. Барытын бэйэбит оҥоробут. Бэйэбит барытын саба тутабыт. Мин бэйэм сүрдээх түргэн тутуллаах буоламмын дьиэбэр тугу эмэ уборка оҥорор буоллахпына биир уборканы эрэ оҥорбоппун параллельно барытын оҥоробун параллельно таҥас тоһуйуохпун сөп параллельно өтүктэн ылыахпын сөп параллельно дьиэни пылесостан ылыахпын сөп быылдыахпын барытын оҕото параллельно уонна инчаас баҕайытык электровеник курдук инчаас барытын бүтэрэн кэбиһэн уонна бэйэм дьиэҕэ наһаа ырааһы вообще дьиэ барыта аккуратный буоларыгар кыра эрдэхпитин иитиллибит буолам ону уже күн бүгүнү өлтүрүбүн онтон мантан айаннаан кэллэхпинэ гастролтан ылайан да кэллэхпинэ аан бастан аһаабаппын да сиэбэппин да дьиэбэр уборканы оҥорон баран дьол кэттэн спокойно аһыахпын сөп телевизор көрүөхпүн сөп спокойно сынньаныахпын сөп ол оннукпун оннуттан Сергейбин мин конечно все-таки дьоҥҥо сэргэ аһыйдьар директор бүтүн учреждение улахан учреждение директора он правительство буолан правительство министерство министерство конечно кини үчүгдүк көрүннээх буолуохтаах үчүгдүк танныахтаах ону барытын мин оҥоробун 100% мин киниэхэ ону оҥоробун Ол директор салайааччы буолбуппар хараманыгыттан өйдүүр, өйүүр, оннотон биирдэ эмэтэ кыратык тура спордаһантан кыһырсан да дии буолуда. Онтон кэнники уоскуйан баран тура алхас саҥардан бэйэтэ кэлин тохтааччы, билинээччи. Ол концердэригэр 5 сыл буола-буола үрдээн бэлэмнэнэр этэ. Манна биир ыйы быһа канаакка тахсара мин да билбэт этим. Бэйэм да соһуйбутум. Манна үөһэ канаакка тахсан ыллыырын. Онтон бу илирээ ол концерыгар болуна жигитовкалыам этэ диэн барта иһин саллыы буолаах, били травмалардаах иһин атар. Ол иһин маннык уолаттар мячиктэрин ылан дьиэтигэр кухня эмиэ бырахта бырах. Ый ый аҥаар ый хаалбытын да. Манна кэлэн эмиэ дьарыктана дьарыктан. 65-тээх киһи оннук дьулуурдааҕа оннук тардыһар эмиэ интэриэһинэй этэ. Бэйэм да сөҕөр этим. Оннук киһи. Билин даҕаны бэлэмнэниэхтээх этэ силэр. Киһи сөҕөрүн көрдөрүөхтээх этэ. Димката диэн тоҕол маннар старга барылары көмөлөһө сатааһынын диэххэ эбит ол. Кэнники бу өйдөн да баран бары көрдөрөх сыбат холбура. Ол иһин наар атыттарга ким эрэ ыйдааны диэн онтубутун саныыр. Артыыстартан кимиэхэ эрэ туора проблема бар буолан тоҕотун саныыр. Дьоннук киһи. Улаханнык өйдөн да баран хараҕын улаханнык кэлбэт этэ. Үрдээх күүстээх санаалаах, олоххо дьулуурдаах. Ону тоҕо сыл аҥар быһа олоххо тардыһан, хамсыы сатаан, хаама сатаан, үрдээн онно бэйэтин эмиэ үрдээх күүстээх характерын көрдөрөн барда диэххэ сөп. Билигин Сергей биһи, конечно, үйэ тухары кэлбэтэх дьон буоларбыт быһыытынан, билигин биһиэхэ биһигини солбуйар дьоннор наада. Онолору иитиэхпитин наада биһи билигин. Вот Сергей бэйэтин эмиэ бэйэтин солбуйар киһини иитиэн наада. Мин эмиэ хайдар бэйэм курдук эмиэ маннык бу сыркаҕа сыһаннаһар, барыта түөнүрү баҕарар эмиэ киһини булуохпун наада. Не дай бог биһи холобура сиргэ биһасын өлөн халлахпытына бу дьиэ бу сыырга хайдах буолара. Онтон биһи наһаа куттанабыт, конечно. Ол, ол иһин успейдан биһи оннук эдэр оҕолору үөрэттэрин ииттэрэн хаалыахпытын баҕарабыт. Уонна биһиги да кэннибиттэн биһи сыркабыт олох сайдан, бу үлэлээбитин курдук үлэлээн, аатырбытын курдук ааттыран, бу биһи артыыстарбыт аатырбыттарын курдук ааттыран, разный конкурстарга баран лауреат буолан, омуктартан итэҕэһэ суох сылдьан цирк артыыстара бу сахалар дэттэрэллэрин курдук баҕам санаа, мин баҕа санаам оннук. Ол иһин буоллаҕына, хайаан даҕаны бу тутуллубут, тэриллибит цирка үйэтин тухары үлэлиэхтээх, үйэтин тухары бэйэтигэр дьону-сэргэни көрөөччүнү хомуйа туруохтаах. Самый главный баҕам ол миэнэ. Циркабыт ситэри тутуллара буоллар диэн эмиэ баҕалаахпыт. Маркулун эмиэ улахан баҕабыт ол этэ. 2 сыллаахтан тутуллан уже бүтүөхтээх этэ. Фестивалларга ең бардахпытынан барытыгар наар ыйыталлар сылай. Хай циркаҕытын ситэри тутталар да биир гастроллу бар этибит диэн Ол тутуллу курдук диэн сылай этэбит. Онтубут пока хаалан иһэр. Ол гынан баран итэҕэйэбит, итэҕэйэбин. Биир салалтабыт, биир циркабытын тутуо диэммит. Саамай хотугу саха циркатын инники кэскилэ, сайдар саргыта Марфа Петровна уонна Сергей Васильевич иитэн-такайан уһуйбут, цирка искусствотыгар иҥэрбит оҕолоро буолаллар. Кинилэр истэригэр билигин биллэр дьиэ кэргэн династиялара бааллар. Федор Колосов уола холбора үлэлиир Березкиннар, клоун Березкин Александр кыыһа үлэлииллэр. Чыннык династиялар бааллар. Никифоровтар үһүөн үлэлииллэр холбора. Дрессировщиктар, акробат Екатерина Никифорова кыыһа уола үлэлииллэр. Инник династиялар бааллар. Та биһиэхэ бу Марфа племянницата сөбүлээн эмиэ Москва туох үрдүк үөрэҕи бүтэрэн кэлэн колонна сылы сылдьар. Онтон көрдөххө Марпаҕа эмиэ майгынныыр диэн тыбы эмиэ артыыстар дэтэллэр, аймахтар дэтэллэр. Чэгэдьик оннук миэхэ холборо эмиэ өйөбүл буола сылдьар. Миэхэ бэйэбэр ис санаабар уже туйахтарын хатарыахтаах киһи буолуохтаахпын диэн миэхэ уже хайдах эрэ кыра эрдээхпиттэн дуу, туохпар дуу өйбөр баар. Уонна кыһаллыаҕым, бартын оҥоро сатыаҕым, тугу сатыырбынан. Марфа Петровна Колесова дьин чахчы, чаҕылхай олоҕу олорбута. Аан дойду аартыктарын арыйан, атын дойдулар бастыҥ түһүлгэлэрин сахалыы кылыһахтаах ырыатынан сөхтөрөн, куттарын-сүрдэрин тутан саха искусствотын аатырдыбыта. Кини дьоҥҥо аһаҕас, истиҥ-иһирээх, амарах сыһыана бэйэтин идэтигэр бэриниилээҕэ дьон-сэргэ тапталын ылыан ылбыта. Ситиһэрбин ситистим дьаһанным да. Үчүгэй олоххо олоробун, элбэх аакка-суолга тигистим, наһаа элбэх көрөөччүлэрдээхпин, наһаа элбэх омук сиригэр бардахпына наһаа билэр дьоннордоохпун, Россияда бардахпына туох тыннарык элбэх. Саха сирин улуустарыгар, нэһилиэктэригэр барыларыгар билэр дьоннордоохпун. Айыылартан айдарыллан бу орто дойдуга олорбут олоҕо, айар үлэтэ, хараҥа халлааҥҥа чаҕылхай сулус буолан, өрүү үөһэттэн төрөөбүт Сахатын сирин бар дьонун үйэттэн үйэлэр тухары сырдата туруоҕа.